Кел бӀаьргаш вокху. Хаза делавалла шу, деладелча хаза хила мега шуна. Сабар де, сабар де. ДӀатӀелаш, сабар де, сабар де. ДӀатӀелаш, дӀатӀелаш. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Всё, шай-шай цӀа гӀо. Хан ял. А? Сабар деш, сабар деш, сабар деш. ХӀуттап герз ма ду цуьнгахь. Вай. Далахь герз, герз. Опасный район ю хӀара. Вай мичахь ду те? Шу охьадисча мел хаза дер дара хьай шуна. Ва вас бекс. Ас видео йича хӀуманна ца хета шуна? Ва вас ве. Важа ма вац гуш, ва вас ве. Ой. Мел дика беш. Очередь лац, очередь. Всё? Массо а бусалбачун. Дела, хьал ялла теса. Хьал ялла теса. Güzel, чуа. ХӀорш сайнаш букъ бегге. Хаза хила. Хьан ма йола, хьан ма йола. ХӀун хила мертӀе? Ӏена го? Мама во. Хьо Ӏена го да? Дакая, дакая. Ши хаза велаш, ма хаза велаш ши. Вел, вел. А вох шу? Рузба да обал дойла, хӀун деш ду шу? Дела къинхетам, алхьамдулиллах. Муха ю могушалла? Дела къинхетам бу. Алхьамдулиллах. Мега. Возле лел, brother. Ума, дац. А. А, Дела, аша хаза кечбина ара ма баьхха. А? ДӀаяла ма ала. Раз, два, восемь. Отлично. Восемь. Раз, два, восемь, два. Массо а бусалба. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Ой. На ровном месте. А, машалла. Дала сагӀа. Аш ца олу, сахал ца олу аш? Элла. Элла. И санна хьалъяла? Хьажал а цигаш гӀагӀой. Сразу даваться ма дела. Фукш беха ма бац цунна санна. А, хӀун бац? Иштта дела. Эх, тармер, панармер. А подружка яц? Эй, салам лой, ой. Салам лой, Халил. Салам лой, бахты. Давай, да. Пока, Халил. Цуьрчу долу кхой. Аши зонтик де, да. Хьаерзал ца? Аши! Хьаерзал ши? А делаешь иштта. Раз, два, три. Егге туьйра цо вспышка. Раз, отъелаш. Ох, сабар да. Абу. Абу. Сабар, иштта отъела. Всё.